E, tē vai ra hoʻi te mau ture arataʻiraʻa i te parau nō te ʻunaraʻa i te mau maʻi i roto i te mau ʻoire, i roto i te ʻoire Papeʻete, ʻua ʻite tātou, tē vai ra te menema faʻataʻahia nō te reira tāpura ʻohipa. Terā, e ʻite mai tātou i te aniraʻa a te ʻutuāfare o te ariʻi o te hau Pakuamotu Athanase Teiri, ʻia hunahia tōna tino i te nohoraʻa, ʻia au ra i te ture, ʻua haere noa te ʻoire nō Papeʻete i niʻa i te tanuraʻa i teie maʻi i Pāʻūrani. Muri mai i teie vero ua i te mataʻi Nat, tei roto noa te mau taʻamotu i te ʻūpuatau nō te ua pūai, vāveʻa pūai atoʻa ra, i te roaraʻa o teie hopeʻa hepetoma e haʻamata te reira i teie pō. ʻUa haere mai roto atoʻa i tā tātou nei veʻa nō teie heheu nei te oraraʻa i te ʻohipa nā te mau motu, hiʻoraʻa nā tātou i teie pō te ʻohipa ia te mau ʻihitai i te pahi, teie hoʻi rā tōroʻa, Hivi Tauihaʻa. Terā mai, nā Poroeha, fāriʻi mai te hei nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana pae nei 9 nō teie ʻāvaʻe fepuare, ʻōmuaraʻa i tā tātou nei veʻa Tahiti, teie parau ʻāpī nā mua roa nā tātou, 29 nō tēnuare i maʻiri tātou, ʻua faʻaruʻe mai te ariʻi o te hau Pakuamotu, Athanase Teiri, e mai reira, ʻua ani tō te ʻutuāfare ʻia hunahia ʻoia i tōna nohoraʻa, ʻua haere noa rā te ʻoire nō Papeʻete i niʻa i te faʻaotiraʻa a te ture, e huna iāna i teie menema huiraʻatira e vai ra i Pāʻūrani. Haʻapāpūraʻa hau roa atu o teie nei tumu parau faʻaineinehia mai, Naya Bennett, Esther Barreau-Cordette. Tei ʻō nei i Pāʻūrani te tino pohe o Athanase Teiri, te ariʻi Pakuamotu i te hunaraʻahia inanahi i te hora 2 i te avatea. Hunaraʻa ʻo tā te ʻutuāfare ʻati i ʻore i ʻāmui atu, mai te mahana ʻoia faʻaruʻe mai ai te ariʻi Pakuamotu, tō te ʻutuāfare ʻati i te aniraʻa, e ʻia hunahia tōna tino i te vāhi i reira ʻoia i te pārahiraʻa. ʻUa tāpeʻa noa teie te haʻapaʻo nei te feiā pohe, te mau tino pohe, i te tino o Athanase, e mai te tiʻa i te parau faʻatiʻa a te ʻoire. ʻAita atoʻa te ʻoire i hinaʻaro e hōroʻa te parau faʻatiʻa, ʻia hunahia teie tino i roto i tōna vāhi nohoraʻa. Nō reira ʻua fāfā mātou i te ture, e ʻua faʻaoti te tāvana, e faʻaoti mana roa, nā roto i te tahi parau mana, ʻia hunahia ʻo Athanase i te menema nō Lurane. I au te faʻatureraʻa i roto i te mau ʻoire e tē vai ra tā rātou menema, tītauhia ʻia faʻatupuhia te hunaraʻa maʻi i taua menema. Faʻataʻa-atoʻa-hia te tahi ārea mahana nō te faʻatupu i te hunaraʻa. Athanase, ʻua faʻaruʻe mai ʻōna i te 29 nō te ʻāvaʻe maʻiri aʻenei, e ʻaita e nehenehe e tiʻa e hau i te ono mahana nō te hunaraʻa ia te maʻi. Te peu hinaʻaro te ʻutuāfare e haere e faʻatae tō rātou tāpaʻo aroha i teie mero tō rātou. ʻAita e fifi nehenehe e haere. I au atoʻa te fare ʻoire nō Papeʻete tē haʻapāpū atoʻa nei ē, tē pārahi nei ʻutuāfare ʻati i roto i te hōʻē fare tārahu, te auraʻa e ʻere rātou i te fatu. E riro ʻoia rātou i te tuʻuhia i rāpae i teie mau hepetoma i muri nei. ʻĀreʻa te ʻutuāfare ʻati, e nō teie taime, ʻaita ʻoia i hinaʻaro e pāhono i tā mātou mau uiraʻa. Terā mai, ʻua haere mātaui roa tā tātou nei tumu parau, hoʻi mai ia tātou i niʻa i te huru o te reva noa atu ē, ʻua ātea teie vero ua i te mataʻi hoʻi Nat, tāmau noa te ua i teie hopeʻa hepetoma nei, te auraʻa te ʻūpuatau tā tātou i ʻite mai ra i niʻa i tā tātou nei paru ai, i niʻa iho ai te ua pūai i niʻa mataʻi Raromataʻi, Mopelia, Maʻareva, Tuamotu, Hitiaʻa o te Rā, te vāveʻa pūai atoʻa ra i te taʻamotu Hitiaʻa o te Rā, tō te ʻapatoʻa Maʻareva, i roto hoʻi i teie nei faʻanahoraʻa tā tātou, mau parau riʻi ʻāpī hopeʻa nō teie pae heheu nei, mai roto mai te pū hiʻopoʻaraʻa reva, haʻapāpūraʻa rā o teie nei tumu parau faʻaineinehia mai, Aroma Teritihau. Nō teie taharaʻa mahana roa nei teie hōhoʻa peʻe ʻutari te haruharuraʻahia. Tē ʻite ra tātou te hōʻē aro ua, e piri tāmau nei atu teie tema. Raromataʻi mā, tē faʻaruru atu i teie raʻa-rāpō, i te ua pūai. E ʻo Niʻa Mataʻi, ananahi, mahana māʻa. E ʻere teie vero ua pūai, nō roto mai te vero mataʻi ārea māmā, Nat. ʻUa oti tōna parau. E aro ua taʻa ʻē teie i fā mai, e aveave nō roto mai te mataʻi ārea māmā, Ozai. Te mau ʻohipa e tupu ra i mua ia Ozai, teie ia huru o te reva e ʻitehia ra i teie taime. I roto i teie tuhaʻa, e ʻāripuripu te reva. E ʻo te heʻe maru mai, i rōpū ia Tuhaʻa Pae, e ʻo Totaiete mā. E ua pūai tē ʻitehia i roto i teie ārea. Pūai te ua, e mataʻi-atoʻa-hia, e miti pūai. Tē tohuhia ra, e ua pūai tē ʻitehia i te tuhaʻa nō Paea, haere atu i Papeʻete e i Papeʻenaʻo, Nā reira atoʻa i Moʻorea. I muri i teie puʻe tau verau ua o tā tātou e faʻaruru atu i teie hopeʻa hepetoma nei, e raumaʻi mai te ua i te hepetoma e haere mai nei. E heʻe tāmau atu teie aro ua i Tuhaʻa Pae mā. Terā mai nā tātou hoa here mā te reira, e vai ra atu, vaiiho tātou i teie nei tumu parau, haere roa tātou i ʻĀrue i te avatea nei, te ʻāvariraʻahia teie nei pū ʻāpī nō te tuhaʻa hoʻi ra o te mau ʻohipa e te mau tōroʻa i te pae o te moana, tōna iʻoa Campus 1700 mētera te rahi. Teie vāhi, fāriʻi ʻoia 10 taʻata nō te pū haʻapaeraʻa i reira, ʻāmuihia 60 rahiraʻa taʻata o tē ʻāpeʻe nei i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa i roto i te pū tahito, i roto hoʻi i te mau faʻanahoraʻa atoʻa e pae taʻata haʻapiʻi i reira, tīaʻihia ra i teie matahiti nei e ono, tārena atoʻahia te mau haʻapiʻiraʻa i te 19 nō teie ʻāvaʻe Fepuare, tāmau ā te mau haʻapiʻiraʻa i te pae o te mau ʻīhita i te taʻata tautai nā tua te feiā pātia poe atoʻa, e i te hopeʻaraʻa o teie matahiti, haʻapiʻipiʻiraʻa atoʻa ia nō te pae o te hopuraʻa nā raro i te moana, tē haʻamau atoʻahia i reira. Faʻaroʻo mai ra tātou i te mau manaʻo hau roa atu, mai roto mai te peretiteni arataʻi i tō te fenua, Moetai Brotherson, tiʻaʻau atoʻa ra i te ʻohipa ʻo faʻanahohia mai i teie avatea nei. Uiuihia atu tōna mau manaʻo i tō tātou nā pape veʻa, tēnā Milcam, Andy Ebb. Mea rahi mau aniraʻa mai roto mai te mau fatu taiete, hinaʻaro rātou te tahi mau tāpena ānei, te tahi mau ʻīhita ānei, ʻaita e navaʻi i teie mahana, tā tātou e hinaʻaro e huti mai tā tātou mau tamariʻi, ʻia haere mai rātou e faʻaō i roto i te mau haʻapiʻiraʻa. E te fā te hau fenua, ʻia faʻatupuhia te hōʻē campus des métiers et qualifications de la mer, parauhia nā roto te reo tīpē. Mai tā tātou i faʻatupu campus des métiers et qualifications de l'hôtellerie et de la restauration. E teie te taʻahiraʻa mātāmua, e parau paʻi tāua te reira, tē vai ra te ʻōpuaraʻa haʻamau hōʻē lycée de la mer, tē vai ra i Ōpōnuhu te tahi lycée agricole tā tātou, ʻaita rā tā tātou i teie mahana hōʻē lycée de la mer. Poroʻiraʻa, haere mai, haere mai fārerei, haere mai mātaʻitaʻi te mau tōroʻa e haʻapiʻihia nei i roto i teie fare haʻapiʻiraʻa e ʻanaʻanatae ʻoutou. Terā mai nō te tuhaʻa o te moana, haere atoʻa mai ra tātou i te pae o te tāviriraʻa i te hōhoʻa, teie nūmera faufaʻa nā tātou hoa here mai teie pō, 25%, te fāito ia o te faufaʻa i roaʻa mai ananahi i roto i te ʻohipa tāviriraʻa hōhoʻa i te fenua nei. Poroʻi rahi atoʻa ia o tē vaiihohia atu i te peretiteni Moetai Brotherson, i roto hoʻi i teie nei tuatāpaparaʻa o teie nei tumu parau, teie nei rururaʻa o tē ʻiriti atu i te fare Tauhiti Nui, ʻua haʻamata i teie pae poʻipoʻi nei, nō te mau taiete atoʻa, i roto i te ʻimiraʻa faufaʻa o te tāviriraʻa hōhoʻa i tō tātou nei fenua. Tumu parau, faʻaineinehia mai nō tātou i teie nei pō, tō tātou nā pape veʻa Merete Ato, e ʻo Nicolas Pérez. Ou en tout cas dans le fonctionnement des I te Fifo teie poʻipoʻi ʻua ʻiriti te rururaʻa i niʻa i te faufaʻa i te parau o te tāviriraʻa hōhoʻa i rotopū i te mau fenua nō te ara moana. ʻUa pāpū iāʻu ē tē vai ra te hōʻē faufaʻa, faufaʻa i roto i teie tuhaʻa pataraʻa hōhoʻa e vai ra i ō tātou nei. Te tumu ia mātou i faʻatupu ai i teie mau tuatāpaparaʻa, ʻia nehenehe tātou e ʻapo te mau ʻohipa o tei ravehia, terā fenua, terā fenua o tei manuia. E ʻia ʻore tātou e ʻapo mai te mau faʻanahoraʻa ʻaita i manuia. ʻIa faʻaauhia te fenua Réunion iā Pōrīnetia Farāni, ʻia au te mau tauturu hōroʻahia ra nō te tāviriraʻa hōhoʻa e te moni ʻāpī e roaʻa mai, tei mua tātou i te fenua nō te moana ʻInitia. Hau roa atu, mea naʻinaʻi aʻe tātou, e mea iti atoʻa te rahiraʻa taʻata i ō tātou nei. ʻUa mātau ʻo Denis Pinson e rave ʻāmui i te ʻohipa nā muri i te mau taiete nō te ara, nō te tāviriraʻa hōhoʻa. Tē fano na i roto i te faʻanahoraʻa nō te mahana, ʻia roaʻa iāna iho i te rave i te reira. Là, l'idée de cet après-midi. Teie taime e tiʻa ia tātou te mau tahua, te mau taiete tāviri hōhoʻa o te fenua, ʻia feruri ʻāmui e nāfea e tāviri i tā tātou iho mau hōhoʻa, e tiʻa ʻia haʻapūroro roa i te ara, ʻeiaha faʻahou e ʻāmui i te tahi taiete nō rāpae, terā te tahi haʻaferuriraʻa i teie mahana. Ou d'autres personnes à l'extérieur. Noa atu ē te mataʻu nei vetahi i te reira, ʻaita te parau o te mau rāveʻa roro uira ʻāpī i moʻehia. Je pense qu'il y a encore une crainte. Tē vai ra hoʻi te tahi taiā i roto i teie huru ʻōpuaraʻa nō te pae o te mātini roro uira iho ā rā. Taiā nō te māramarama ʻore i te tōroʻa ʻohipa, e taiā nō te faufaʻa moni e tītauhia nō te reira. Teie mahana, tē vai ra te mau rāveʻa, ʻeiaha ʻia teiaha roa te mau haʻamāuʻaraʻa, e ʻia manuia te mau haʻapiʻiraʻa, ʻia matara noa te ʻohipa roro uira. Différents producteurs. Te parau nō te haʻapūrororaʻa hōhoʻa i te mau rāveʻa roro uira ʻāpī, parau faufaʻa roa teie nō te peretiteni o Pōrīnetia Farāni, nō te faʻahotu i te ʻimiraʻa faufaʻa o te fenua. Terā, vaiiho tātou i te ʻimiraʻa faufaʻa o te fenua, hiʻo mai tātou i te tūʻaro, haʻamata mai tātou nā roto i te taʻahiraʻa i te pereʻoʻo taʻata Haʻateʻa ʻore, ʻua ʻite atu ʻoutou iā Rudy Guéguin i roto i teie nei ʻōpuaraʻa nāna, te taʻahiraʻa i te pereʻoʻo taʻata mai teie atu avatea nei, i rotopū iā Hitiaʻa e te ʻoire o Taravao, i roto hoʻi i teie nei ʻōpuaraʻa nāna, tē vai atoʻa ra te poroʻi i muri mai, Pao Tearu Teimareva, Désiré Teivao tei ʻāpeʻe roa atu iāna, tē pāpaʻi nei, terā mai te mau tātararaʻa. Mai te hora 5 i te ʻāʻahiata nei tō Rudy taʻahiraʻa mai Hiti iā ʻAe o Taravao. Tāna ʻōpuaraʻa, hau i te 1000 kirometera i nā mahana e piti. Poroʻi atoʻa rā i muri mai te nūnaʻa o te haʻafaufaʻaraʻa i te pereʻoʻo taʻataʻahi. E ʻia tere i terā e terā vāhi, hōʻē fauraʻo nō te taʻatoʻaraʻa. Parce qu'on se rencontre vraiment dans I roto i te tūʻaro ʻoe i ʻite ai e ʻere atoʻa i te mea ʻōhie, pārahi noa i niʻa i te pereʻoʻo taʻataʻahi e taʻahi ai, e hia maoro raʻa hora, tē vai ra te haʻapaʻiumaraʻa, e rohirohi hoʻi te roaʻa mai. E te tahi taime, e tītauhia i te haʻamāha i te rohirohi, e inuinu riʻi, taʻahi faʻahou, e i te tahi taime, e uiui hoʻi ʻoe, ʻia faʻahou ʻoe i Hitiʻa e ʻo Taravao, e iva ia taime ʻoe i te taʻahiraʻa i mua i tō ʻoe fare, e māuiui hoʻi te tino. E tītau ra i terā 40 hora taʻahiraʻa. Rudy Guéguin tē faʻaineine atoʻa ra i te tataʻuraʻa Race Across America. Mai te pae hitiʻa o te rā e tae atu i te pae toʻoʻa o te rā o te fenua Marite, hau i te 5000 kirometera i niʻa i te hōʻē roaraʻa, 12 mahana. Terā, i roto atoʻa i te tūʻaro, teie atoʻa tuʻeraʻa pupu i niʻa i te one, tataʻuraʻa haruraʻa ʻauʻa nō te ao nei i Dubai, te reira atoʻa hoʻi tā tātou pupu māʻiti o te mau tiki toa, teie mahana maha i muri nei tāpaʻo iho, teie hoʻi ia tuʻeraʻa mātāmua nā rātou, e tuʻe atu ʻo Tiki Toa i teie pupu nō Artetina, tuʻeraʻa i te hora 3 i te ʻāʻahiata, tītauhia tātou i te ara ʻoiʻoi, hora ia o te fenua nei, tā tātou ia i ʻite mai ra te mau hōhoʻa, te mau faʻaineineraʻa arataʻihia e Angelo Shrinzi, nā reira atoʻa ʻo Teva Zaveroni te mau hōhoʻa, mai roto mai hoʻi i tō tātou mau ʻaito te tūʻaro tonohia atu i roto i teie haruraʻa ʻauʻa o te tuʻeraʻa pupu i niʻa i te one. ʻUa here mā, hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei nō te tuhaʻa ia o te haʻapiʻiraʻa, teie ʻūputa matara o te mau fare haʻapiʻiraʻa MFR roto tātou nei fenua faʻanahohia i te mau matahiti atoʻa nō te haʻafaufaʻaraʻa i te mau ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa. Teie vā, teie matahiti nei te tuhaʻa taha a tātou, mai tā Jessica Doucet e faʻataʻa mai tātou. Faʻaʻapu i te mau tiare, tanu i te māʻa, faʻaʻapu i te mau numeri, teie te tahi o te mau haʻapiʻiraʻa i hōroʻahia nei i te pū MFR nō Tahaʻa, 80 i niʻa i te hānere e mau ʻohipa faʻaʻapu, faʻanahoraʻa faufaʻa nō te ui ʻāpī, rātou iho ā rā tei faʻaruʻe i te fare haʻapiʻiraʻa. Haʻamata mātou piha maha, piha toru, CAP1, CAP2. Terā tamariʻi terā nō te fenua Tahaʻa, e hōʻē puʻeraʻa nō te fenua Raʻiātea. Te mau tamariʻi teie, ʻua fiu rātou te haere te haʻapiʻiraʻa, ʻua fiu rātou, ʻua fifihia, te tahi parau, ʻaita e haere nei te haʻapiʻiraʻa, terā tā mātou tamariʻi e récupérer mai. I teie matahiti, 30 piahi e fāriʻihia i ʻō nei, ʻo Kealiʻi te tahi o rātou, teie te paeraʻa o te matahiti ʻōna i roto i teie pū, i teie haereraʻa tē haʻapiʻi nei ia i te tanu vanira. Je apprends à planter. Tē haʻapiʻi nei au i te tanu i te vanira, nāhea i te ʻatuʻatu i te vanira, haʻapiʻi i te mau rāveʻa nō te pārururaʻa iāna. Mea au nāʻu teie tōroʻa, e ʻapo noa ʻoe te mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia. Aussi les techniques de eux. ʻAuaʻe maoti te tauturu o te mau taʻata faʻaʻapu nō Tahaʻa i ʻō Raʻiātea, mai iā François Manea, taʻata faʻaʻapu kākāʻō tē fāriʻi nei i teie mau piahi i niʻa i tāna vāhi ʻohiparaʻa, nōna e mea faufaʻa ʻia haʻapū ai i te ui ʻāpī i niʻa i teie ʻimiraʻa. Nehenehe te ui ʻāpī e ora. E te tahi mea atoʻa e nehenehe parau, te mau taiete e ʻohi ra i te parau nō te kākāʻō, ʻia tiʻahia e 6 tane te ʻāvaʻe, ʻaita rātou e ʻohi ʻohi tō rāpae. E ʻohi noa rātou tā Pōrīnetia. E mea taʻa ʻē roa te faʻanahoraʻa i roto i te pū MFR. Hōʻē hepetoma i te fare haʻapiʻiraʻa e piti i roto i te mau faʻaʻapu e te pū ʻohiparaʻa. I muri mai i te tau haʻapiʻiraʻa, e ʻia roaʻa te parau tūʻite, e nehenehe teie mau piahi e haʻamau i tā rātou ʻimiraʻa, ʻaore ia e tūtava atu ā i te tahi atu ʻite. Tē manuia nei rātou, parau tā rātou diplôme, parau tā rātou CAP, tē manuia nei. Parau rā roto te haʻamau mai tā rātou faʻaʻapu. Hōʻē tuhaʻa tē haere ra te haʻamau tā rātou parau faʻaʻapu. Hōʻē tuhaʻa haere nei te faʻehau. Hōʻē tuhaʻa haere atu hoʻi rātou haere ātea te haʻapiʻiraʻa. ʻOhipa ʻāpī i teie matahiti i muri nei, e ʻiritihia te haʻapiʻiraʻa i te faʻaʻamuraʻa iʻa i Tahaʻa nei. Rā mai hoa here mā te tuhaʻa atoʻa o te utaraʻa nā te moana hau tātou ʻua taʻa ʻē atu ai teie hoa rā tōroʻa o te taʻata Hivi Tauihaʻa i niʻa i te pahi tā tātou e haʻafaufaʻa mai teie pō mahana pae nei, te ataata, te itoito atoʻa ra o te mau tino e māʻiti nei teie huru tōroʻa i teie mahana nei. Haʻapāpūraʻa huru atu Jonas Johnston Hauariʻi, mau tātararaʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Punua Toti. Te tiʻaraʻa ʻohipa faufaʻa roa aʻe i niʻa i te pahi, te taʻata hīvī tauihaʻa, tītauhia te ʻaravihi taʻa ʻē e te hōʻē feruriraʻa paʻutuʻutu maitaʻi, e te tōroʻa ïa e ʻamuhia ra e Vito Temahahe i niʻa iā Maris Stella Toru, te huriraʻa e te faʻatomoraʻa i te tauihaʻa i niʻa i te pahi. Te tāpura ʻohipa i teie mahana, te huriraʻa ïa i te hōʻē pereʻoʻo i roto i te hati o te pahi. Tītauhia iā Victor e ʻo Juventin e faʻatano i tā rāua arataʻiraʻa nō te tereraʻa maitaʻiraʻa te ʻohipa. E te ʻohipa taiʻarohia e te taʻata tāmuta, ʻoia hoʻi te mau mātini ʻōpereraʻa uira. Inaha, e nehenehe te hōʻē tauihaʻa hau i te 10 tane e faʻaʻino i te mau mātini, nō reira, e mea tītauhia e ara maitaʻi. Pour porter une charge lourde comme le dumper. Nō te hīvī i te mau tauihaʻa mai teie pereʻoʻo dumper, e tītauhia hōʻē tino paʻutuʻutu e ʻaravihi maitaʻi i roto iā mātou, nō te ʻārairaʻa i te mau fifi. Chargement, le levage du dumper. Tau hora noa i muri mai, teie mai nei te tāvere paʻinahia e te fau, i niʻa iho te hōʻē pereʻoʻo pāni dumper, 15 tane. ʻUa ineine ʻo Vito, tauturuhia e te mau ʻihitai. Tau miniti noa i muri mai, teie mai te pereʻoʻo pāni dumper i roto i te ʻaore. E noa atu te fetoʻitoʻi te miti, ʻua faʻaʻite faʻahou mai ʻo Vito i tōna ʻaravihi i niʻa i tāna ʻohipa. 10 miniti i muri mai, tei roto te pereʻoʻo pāni i te hati o te pahi. Topa atoʻa te hau o Vito, ʻaita rā te ʻohipa i oti. Inaha, i muri mai iā Ahe, tē vai atoʻa ra te mau pereʻoʻo e tītauhia e huri i niʻa i te uahu nō Kaukura e nō Apataki. Terā mai hoʻi mā, nā teie nei tumu parau hope roa tā tātou nei veʻa Tahiti i faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie pō, mahana pae nei roto maʻa te miti, tā tātou mau parau riʻi ʻāpī nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te roaraʻa o teie hopeʻa hepetoma, e Davidson Bennett. Mai ʻō nei atu, fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha ʻia maitaʻi ia tātou, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.